What's up, students of Mr. Nation? Hello to my players. Welcome to the NayFul podcast couples edition. Today, in the studio, we are joined by a couple Yomshaba. We are joined by Mr. Mrs. Ntsonkota, coming all the way from Mdantsane. Kunjani ba? Kuhle tata khona. Okay. Kunjani ku? Kuhle nakuthi baba manje. Uright nakuwe mama? Kuhle siyabonga. Okay. Akhona naku. Kuhle nakuthi mama. Siqale ndifuna mhlambi nidibene nini? Udibana kwethu sadibana it's 1975. Okay. Sasifunda ke ngoku. Okay. Sasifunda sikumabanga phansi. Okay. Now sadibana phufu yayinto nje ezumdlalo. Okay. Kuba ke ngexesha esidibana ngalo thina sidibene ngela xesha bekusadlalwa ngalo. Okay. Uthela ngoku. Umhlambi kanjani kukuthina udlala? Udlala kuku. Ukuba mhlambo ngumuntu mhlambo nentombazana. Okay. Akumuntu ujongele uyolala nayo. Ondize kanje iphelela pha. Yes. Okay. And then ke ngela xesha ke lethu ke thina ke besine xesha leba ufumanisa uthi abantu abadala besiboyika. Okay. Kuba benisithi mhlambi uba sasidibene sobabini bendiboyika abantu bakwabo abadala. Bendiboyika abantu basemakhaya abadala. Okay. Boyika nkqu abahamba nje abangomeli abadala bandingathi thu ndihamba nentombazana. Okay. Iboyika umi abantu nje abahamba nje bangathi thu ehamba nomuntu oyindoda. Okay. Ixesha ke ngoku ethina ebesilanto besikhula kulo besikhula kwixesha elinjalo elalinenhlonipho. Okay. Sihloniphile yonke into yethu and then besithi ke ngoku kuko lanto yothi mhlawumbe ngoku sifuna uncokola sifuna udibana ke sincokole into ebesiyenza bethuma umntana wena uzawucatshe ekoneni emnyama uthi kabaleki yakulandlu ufika ubiza usisibani ungathi ubizwa ngubani uzuthi ubizwa ngubani ubiza kwa intombazana ufana naye. Okay. Aye lo mntana lo nyani seyazi naye pha kuyendlini into ba ubani lo ndifunayo. Okay. Ayiyo le ntombazana kuthethwa ngayo. Uzawuyaleza ke aphume nje ngongathi naye kukho into ayenzayo angabonakalisa apha endlini. Okay. Uyeza ke ngoku siyoncokola loo nto siyoyincokola aphinda akhululeke. Okay. So ngelixesha ke ngoku niqale nini uyazi ba after nidibene niye nadibana nazana ixesha lingakanani ukuze ni decide ngokuba hayi ni couple ngoku? Sihleli inoba sihleli iminyaka because into eyenzekayo kuwalile pha ngikhumbula uqala kwethu udibana ezimhlambi ke ngoku umuntu wakhe. Yes. Into edibene ke ngoku necansi. Yes. Inoba sidibene pha ngo1980. So 5 years yonke. Yes. Kokona nidlala. Okay. And then ngelo xesha lo ke ngoku saye salizwa ngabantwana. Abantwana babe ngamawele. Okay. Udibana kwabnayo umama. Sidibene yena waye emncinci ne. Okay. Enqhaca abake waye wathi ke kuphazameni wadibana nomuntu ndidadibana nami nekhulelwe. Okay. Ekhulelwe nje inowa mhlambi ndadibana naye umhlambi into epha kwi3 months. Okay. But lonto leyo dibana kwamnayo wanixelela ba ndinengxakilohlobo. Okay. Nsithi mina suwasheka yeyam nam nyani ke lo mfana lo samkhulisa ehlala kwabo nam ndinesandla kuye kuba ndandingela xesha eliya nam ndandizama ngendlela kuba ngela xesha lethu kube sisama. Okay. Kwakukhona eMarika Mospai town kulandawo ngoku ino Shoprite. Okay. Town yayimarika pha sasimane uyogumba ke naphaya kuba sasazi ba ndigumbe ndibuye nezinto ndenzela into ba lo muntu ndimthandileyo umntana wakhe naye mangasokoli. Okay. Kwahambeka kuzokwala ke ngo1980 nathi salizwa ngabethu ke ngoku abantwana. Okay. Abangamawele abayithu abangamantombazana. Okay. Sahlala ke nabantwana hayi ke kuleli xesha ke ngoku nami senqonda ba akho nto ndinoyithi ndingenele esikolweni mandibaleke ndibheke eGauteng. Okay. Bakuteba ngela xesha. Okay. Ephaya town. Okay. Obamba uteba
ndabheka eGauteng. Okay. Fika kwami eGauteng ndafika ndisebenzela abantwana. Okay. Bathathu. Oh. Ndabuya eGauteng. Unkosikazi lona wayendilinda ngela xesha. Oh. Hleli kowabo yena undilindile. Yonke lento ndiyoyenza undilindile. Into ke ngela xesha kwangekho phone. Okay. Uhamba ileta qha. Oh. Ibhale yami ileta, ubhale yakhe ileta. Bhale yami ileta, bhale yami ileta. 40 card pha, thumele naye 40 card ngapha andithumele. Okay. Yayi into ke leyo esiqhubekekayo sobini ndabuya ke eGauteng. Ndaphinda ndahlala naye simane ke sidibana ke kuba kangiyaya inangela xesha ke asitshatanga mos. AwasikaQheli into uba singahlala ngokwabantu abatshatileyo. Okay. Kuba sasitshatanga sinawuhlala ngokwabantu abatshatileyo. Simane ubonana ngelahlobo. Abazali bethu sisabahloniphile ngelahlaba. Abazali bakhe ndisabahloniphile ngosendina abantwana. Naye. Okay. Andingeni ndigqolokopo bengathi ndingena endlini kuma isama ngelahlobo ndandisenza ngalo. Okay. Sinikabi nabantwana. Okay. Cha lonto eyifunekayo ayifunayo uyayifumana akukho nto ayifumaniyo. Okay. Saqhubekeka ndaphinda ndahamba kwakhona ngo-81 ndafika kwenye imine kwakhona ekuthiwa iSentelina. Ndafika nalapho ndasebenza. Ndasebenza ndaphinda ndabuya. Ubuya kwami ke ngoku lapho ke ngozenza ubane nenhlahla ke ngokuba ndandibuya ndisithi ndizawuphindela ndize njengelive. Cha ndafumana umsebenzi kwindawo eyayilapha eWilsonia kwakuthiwa iCanpo. Okay. Yayisenza iCities ezohlala zezindlu. Okay. Isenza isofa. Ndaqeshwa kuloo ndawo. Ndiyaqonda hayi ke mandiyiluze leyayo ubheke ezimine mandihlala lapha ke ngoku emsebenzini. Okay. Oh, okay. Wena mama ungathi into oyikhumbulayo kakhulu naniqala udibana eyona memory ithandayo? Ndadibana notata. Esikolweni ndingekabi namntana. Okay. Sathetha sobabini. Okay. Savana. Okay. Utata ke wayestot okuya. Okay. Okay. Ndinayo indawo emoyikayo. Okay. Kodwa uba ndifunda eBhotwe mos yefunda eLwandisa. Okay. Ahamba yepha kuma eBhotwe. Oh, okay. Sincokole athi ogqiba xa kuzongena isikolo abe ngo11 uya ngo11. Okay. Nandingena eklasini yena nyuke kayeLwandisa. Okay. Uzanixelela kuba sizawudibana phi na xa sigodukayo. Mina ndihlala kwa39 yena uhlala kwa38. Okay. Ihambeke ke lento. Wemka utata wathi waye king. Okay. Kumbuya waye king. Okay. Kwabe kukho omnye onifuna yapha esikolweni. Oh. Uyaqonda? Okay. Mina ndavuma lo. Okay. Uyaqonda? Yes. Uvuma kwami lona inoba zangxama into zakhe. Okay. Uyaqonda? Okay. Zangxama na 14 years. Okay. Imka ulala nam. Okay. Walala nam kakanye. Yes. Andazazi uba ndikhulelwe. Ndabonwa endlini uba ndikhulelwe manti andikhulelwanga. Okay. Ndasuka kugqirha ngumama wabona kuba ndikhulelwe. Wabuya lona utata ndamxelela. That ikhona imistake endiyenzileyo. Yes. Ethe ndiye ndavuma umuntu othile esikolweni. Yes. Lo muntu lona wangxamela uba masihambe solala naye. Ndalala naye kakanye. Okay. Ndabe kanti ndikhulelwe. Okay. Uyaqonda? Yes. Wamka. Okay. Wabheka eGauteng. Oh. Umka kwakhe ubheka eGauteng. Sabe utata endithanda engayekanga undithanda kuba ndimithi. Okay. Wathi kum noba umithi ndiza kulinda ude uzale. Okay. Yakuthanda qha. Oh. Okay. Hlala ke manje undiphathela izinto noba ndiyobhukisha ndihamba naye. Uqwela abantu abaninzi bebesithi kwa39 mithiswe nguye. Oh. Uyaqonda? Okay. Ibe ndim othi kwenzeke into ethile xa ngixela itshomi zami. Okay.
wabe ngithanda kutata hambe nam ndabeleka nobeleka kwam ulapha ecala kwam Okay. ngokusengathi ngumntana wakhe uyaqonda Okay. kwathiwa ke ekhaya ubeleka kwam lo mntana kathiwa wathathwa Okay. kathiwa ndisemncinci mandiphindele esikolweni Okay. uyaqonda ndaphindela ke esikolweni wabe ke utata naye efunda ke mama nubonana ke ahlale nam nasekhaya kuthiwa mandingabi nangxaki mandihambe ndodlala kwabanye abantwana Okay. hayi ke kwa-right wakhula lo mntana koko lo mntu wathi eRhawutini omithisileyo ndasuke ndeva qha kuthiwa utshate omnye umntu because wemdala kum Okay. uyaqonda utshate omnye umntu usenabantwana Okay. uyaqonda wabeka utata ephangele emthengele umntanam impahla ngo-8 safumana abantwana Okay. ndamitha kuye amawele azintombi amayi-2 Okay. hayi ke saqhubekeka ke wala netha abantwana bebenenyanga entathu wathi uyayimka uzawujoyina ubheka eRhawutini Okay. uyaqonda imka wotsho eRhawutini ke wamane undibhalela ke wamamane undibhalela ndabeleka namxelela bandibeleka amantombazana Okay. walantuka ke wamamane undibhalela kumandi mali ndiphethe kakuhle uyaqonda wahlala 2 years wabuya Okay. wahlala inoba waphinda kodwa wabheka eRhawutini Okay. wahlala unyaka ke ngoku uyaqonda akahlala kakhulu Okay. safumana imfusi yamawele Okay. uyaqonda salantuka ke sobabini sakhulisa kabantwana ndihlala ekhaya mna Okay. naye ehlala kokwabo Okay. qha ndiya nje ngondichwechwisa ndiphinde Phindwe nansi ke yes. hayi ke saqhubekeka ke ndinabantwana kwalile kule mfusi yamawele wakhigali Okay. wogqiba ukwakhigali walithengela impahla igali waye ekhaya wayohlawula sehlawule mos waziwa Okay. wogqiba wathi masihambe sohlala sobabini ufuna uhlala nabantwana bakhe Okay. ahlala ke nabantwana bakhe aphinda noba pha ngo-89 ndafumana umntana Okay. hayi ndafumana amawele kwagain 89 kaloku ubaba ufumene umntana oyi-1 ubaba Yes. ndafumana nomnye umntana oyikwekwe Okay. hayi ke wakhula kwala ndisakhulelwe yena wangu-88 uba ndabeleka ngoFebruwari ka-88 Okay. wabe unditshata Okay. noba phaa ngoJanuwari Yes. kala 88 ngoNovemba Yes. nge-9 kaNovemba 88 Okay. sayotshata kumfundisi uDuze Wapha kwathi. wathi Okay. wayesekhona ngoyesaphila Okay. hayi ke kwamandi koko wayendiphethe wendiphethe right Okay. uba uyaphangela ephangela eMackenbo uyafika anike iwejisi yakhe Okay. i-payslip athi anike ikhadi lakhe lehlala kum Okay. ibe ndimo yokhupha imali athi zandembekela imali okhwela qha njalo ke simamana ukwenza loo nto endiphethe right nemama nam ndikhe ndizifuna ukubona mosubona uba kubhilive Ewe. andibhilive endlela andiphethe ngayo Ewe. netshomi zam ndikhuleke ekhaya umama wethu ebesela Okay. sibathathu ekhaya Okay. umama ebengayifuni imbudo sikhule njengoba umfana mnye nentombi inye singotshomi sobathathu Okay. uyaqonda uphuma kwam bandazi uba ndiye utata Okay. ayikho enye into yetshomi uba ndingathi
ayindobutha kulobani. Okay. Savana ke sachata kwaMandi ebhotini ngathetha kulekusasa. Okay. Ngathetha kulekusasa. Cause nasendlini ndinefone. Kuqala ufika kwefone. Okay. Naye esenefone. Wathi yacela ifone mayibenye. Oh. Yaqonda. Yes. Asingasebenzisa ifone ezimbini. Okay. Yaqonda. Okay. Yani ke ndenza loo nto ndayinika umntana. Okay. Ifone yami. Sasebenza ifone enye ke sobabini. Ubufuna mina. Yes, uzawufuna kula number. Ifone. Bakufunwa yena ndiyamnika ifone. Okay. Yaqonda. Akho umuntu unesecret. Okay. Yaqonda. Okay. Yonke into bakuthe uhlambi ndibe wrong kulonto. Yes, yes. Ndithethe ndithi tata ixolo ndiye ndathi. Okay. Uyaqonda. Okay. Ngento ke yokuxabana apha endlini. Okay. Uba kwathini. Yes, naye uzawutsho athi hey xolo mama kuthe. Okay. Samka sothwe ecaweni kwamnandi wa right wangumfundisi. Okay. Wade wayuzimela na icawe yakhe. Okay. Right. Zikhona izinto zona zoba ubuhlungu bhuti ecaweni. Yes. Because ecaweni ya undermine. Oh yes. Yaqonda. Yes. Uba uxa uqala ibandla. Yes. Ubona ba abakuboni wena mama. Okay. Eyena muntu ubonwayo ngutata. Oh. Uba because ndicinga ngenye imini bayafona aba bantu baseGwaba. Yafona omnye mama pha. Ndithi xa ndibamba le phone. Ndithi hallo mama ndifuni wena. Hey. Yabo. Andifuni wena. Ndithathe ngonika utata ke. Athi utata mama ixolo ngicela uba bothetha inkosikazi yami le. Yes, yes, yes. Thetha lento ufuna uyithetha. Okay. Andiyifuni into ocabuza ndizoba nento yami apha endlini. Okay, okay, yes, yes. Asikayikhathishe la mama ifone ke ngoku. Angabi sathetha. Ayibeke phansi. Okay. Siphinde ke siye ebandleni. Hey nabona apha ebandleni ba. Abandamkeli mina. Oyena umuntu bamamkelayo ngutata. Okay. Utata ke uyafika abaxelele athi xa zawuqala inkonzo azixele athi ndindoda nomfazi omnye. Okay. And so space. Yaqonda. Okay. Yes. Yes. Ndakhululeka ke kulonto ngobona ba le chance bayifunayo abayifumana. Okay. Uyaqonda. Abanye bathi hayi uyagqitha kwathi. Yithi ke nakubuza kuqala. Okay. Lonto ke msasazi socimba yenzeka kuphaqa yenzeka nalapha ngongoni thetha nawe nxa sihamba yapha mhlambi siyapha highway. Okay. Uyakwazi ugqitha sigqithe mhlambi kwabanye ufuma sithi kubekho mhlambi lowo uzathi ayihleke kakhulu boma uhleka nina lendlela niyiyo. Yes. And then ke thina ke sazifundisa into basingakuyi. Ubone enqandwa kwangabantu kwangabahamba naba yo hayi bani nomona kwathi ube uqonda ukuthi yabona ke nyani ke angekhe abantu bakuthande bonke. Yes. Noba ungayenza into enhle omnye umuntu mhlambi ukhona ojongayo athi sawubona lento niyenzayo acimba into ethi ethu izolo. Okay. Ungasa ngomsiphela. Yes. Because kaloku abantu lento ibethayo apha ebantwini. Otata bangabantu abangenayo inyani. Okay. No mama ngokunjalo bakhona banjalo. Okay. Yaqona. Naw ke ngoku xa semhlambi umuntu ebona wena umuntu ungutata uhamba nomuntu ongumama and then ufumana ukuthi mhlambi nenze into mhlambi engumahluko. Okay. Omnye ongomnye uya abe nalantu ba ye man aba bantu kwenzeka ntoni. Okay. Ube wena usazi into ba akekho noyi1 onoze eme athi hayi wakhe wandifuna. Yes. Hayi wakhe wandijonga wandifuna wakhe wathetha nami okanye hayi ndakhe wakhe wandivuma. Okay. Yaqona. Yes. Yaqona. Naw ke ngoku uyabona ke ngoku xa se ungumuntu owenza into uyenza ungenaxhala.
Okay. Just like yabona njengoba nje senzile nje nalo mama. Andinaxhala ngalo nkosikazi wami. Okay. Engenaxhala ngam. Yes. Yabona? Yes. Yes, akho umuntu unexhala ngomnye. Into uba mhlambi ndithi uba mhlambi ndimshiya nawe. Ibe nexhala lento uba ndimshiye nendoda. Okay. Yeah, naye uyandishiya mhlambi unishiya nomuntu obhinqileyo akanaxhala lento uba ndimshiye nomuntu obhinqileyo. Yabo. Uyayazi uba inhliziyo yami ikuye yakho. Okay. And then same time anayo eyesibini inhliziyo ekomnye umuntu. Yes. Sorry kancinci wena le understanding yoluthando because iyabonakala uba khona phufumana khona ukhula kwindlu enabaza utata nomama bethandana elihlobo ukhethe uthandana ngalo wena. Wendi yabona ke mina ke apho ndikhule khona ndikhula umama notata. Okay. Kodwa ke umama notata utata yena ngelaxesha mina ndikhula ngalo ndiseyikwenkwane ekhulayo ebengumuntu ebengqwabala lapha kumama. Kuba ebengumuntu oselayo. Okay. Naw kufumanisa ukuthi ngelinye ixesha kuba khwelo xesha lento uba kufumanisa ukuthi uzawubethana naye abaleke ongene next door yaqona yakomeli mhlawumbe olala komeli next door. Naw ndikhula kwindawo enjalo. Abantu abanjalo abatheke ngoku sibe sawubona into uba abantu noko badala yaqonda bayibona lento baqala ke ngoku bayiyeka yaqonda mna ndaba nalanto ithi apha kum enhlizweni. Okay. Ndathi soza apha ebomini bam. Yes. Ndiyenze leyenzwa ngabo. Okay. Eyenzwa ngutata wami asoze ndiyenze. Okay. Eyoba ndiphathe kakubi unkosikazi wami. Yabona nasoze ndiyenze into yophatha kakubi kwa umuntu eyinkazana. Yes. Asoze ndiqalise uyenza. Okay. Ndithi ndizamphatha kakubi. Mhlawumbe umzekelo ndiyo yabona nxa sinothi sihambe lento lesithini sengisuke apha eXceleni. Okay. But utywala zange ibe into yami ende. Ngoku yabendisela bendihamba naye lo. Sure. Eseyintombazana. Okay. Behlala sobabini eshibhini. Beniyanye imrhabisa umuntu obhinqileyo utywala. Okay. Uyayenza loo nto leyo. Hlala naye eshibhini. Ugqiba kwami ukutya into yami loo nto bendiyoyitya masambe mimi sigoduke sihamba siyagoduka. Kwanza yolala ekhaya ndiyamkhapha abheke wabo ndiyagqiba ndithi chu mna ndibheke endlini fike ndolala egadini lapho. Yes. Ungekho nto unothi mhlambi kukho into mhlambi endizawuthi nzabandlongondlongo yiyo. Yes. Ngoba mhlambi leli kwapho because ndaba nalantu ba ndidibene nomuntu endimthandayo. Okay. Nawo ke ngoku inhliziyo yami ndayithini ndayikhuphela kuye naye eyakhe ndayibomathi ifake kum. Okay. Yes. Okay. Umculo enandikumamela ngona nikhula engumculo njani? Yabona ke umculo ebendiwuthanda ke mina ke ngelaxesha bendikhula bendisemncane. Bendithanda kakhulu irega. Okay. Bendithanda kakhulu uBob Marley. Yes. Bendithanda kakhulu iBurning Spear. Ibizilanto zami kangangendlela ubana ngoku ndithetha nawe ndinazo phendlini but andizidlali. Babe Lucky Dube bengekafiki ngelaxesha. Bengekafiki oLucky Dube ngelaxesha. Okay. Andizidlali ngoku nazo kodwa phendlini. Okay. Into endiyithandayo ke ngoku ndithetha nawe. Noba ufika ngeliphini ixesha ufika khala uRubeka. Yena umuntu ke ndimthanda nyani ke yena ke ufika khala yena. Yes. Nguye kumculo esiwuthandayo phendlini nguye incandweni. Okay. Iphinde ibe ngilo mfo kuthiwa nguShongwe. Okay. Yes, uShongwe into aziculayo ziyathetha ufumanisa ukuthi zezinye zikhoyo emphakathini ngenye ixesha. Okay. Nawo zizona zizithandayo kodwa oyena ubalasele kakhulu. Okay. uRubeka. Kangangendlela bana ngoku into ubufika umbani umkile ubuzawuva yena kube nje naye. Okay. Uzawuva yena nguyena every nomuntu ongenayo pha kumendleni ungena buza ba hey man namhlanje kutheni uRubeka kadlali ba uncefika kuthe cwaka kanjani. Okay. Yes. Yathi hayi man uRubeka kadlali namhlanje. Okay. Yona inamculo ndiwuthanda siwuthanda nyani phendlini. Okay. Uthandwa nalentwana ke sithi kuwe
yona ifike yona isemveni kwemfusi Okay. lemba bingamawele nje Yayimfusi and then kwalandelayo. khona leke cause aba bangamawele amawele ame bemayi4 ewonke. Okay. Ibingamantombi amabini. Yes. Amabini. Yes. Sebachona bonke abo bantu ngicela ngabo. Oh. Nemfusi leyabo. Okay. Yachona. Ngoku kushiyeke ngoku lo abafana ababini. Okay. Lo kuthiwa ngulunga, Okay. lo kuthiwa ngubaba. Okay. Lo kuthiwa ngubaba ke na ke ngulo uza emva kwemfusi. Okay. Yalamawele. Okay. And then ibe ngamawele ke ngokugqibela. Okay. Kona la aswelekayo nawo. Yes. Which is ngoku seyinguye ogqibela. Lo kuthiwa ngulunga ke nako ngulumdala kubo bonke. Oh. Okay. Okay. Umdala kubo bonke. Bathi kwinto yonke siyenzayo siyenza sonke. Okay. Yes, noba sesenza ntona siyenza sonke. Okay. Akaziphathi ngenye indlela. Okay. Ngale ndlela yoba ngutata wakhe, Yes. mama wakhe. Okay. Okay. Awusekushiyeke bona bobabini ke. Ngoku ke pha kumndihlala nale intwana ke kuthiwa le ndithi ngubaba. Yes. Iphinde ke ngapha ke ngoku kube ngulanto ibe ngulomntana. umzukulwana Ibe ngumzukulwana lo intombazana ke. Yes. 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 Abantu ehlala nabo. Abantu ehlala nabo. ngozimele Okay. Yena le indala ke yona ke ihlala njengoba uhlapha kulandlela nje ihlala lapha emagalini apha ecangu kwendlela. Okay. Yes, inegali layo pha. Okay. But yonke into idingayo idinga ifumana pha kumendlini. Xa ingena into ethile, namba ndinanto ethile ndifuna into ethile ndiyapha kuyo. Okay. So ndiyava nigqithile kwinto ezinantsikileyo, kwinto ezibhlungu elihlobo uthetha ngalo in terms of namawele nala alandelayo. Niqhubana njani ke ngoku kweza situations njeyana? No, kwingxaki ezinjeya because ndinento endiyaziyo ndibe nalantu ba umama ungumuntu obuthakathaka xa semhlambi kusimka umntana wakhe. Okay. Mna ke ngoku bendingazibonakalisi lonto leyo noba inhliziyo yam yophukile na. Bendingazibonakalisi into ekufuneka ndiyenze kufuneka ndithuthuzele unkosikazi lo wam. Okay. Yes, ndithuthuzele yena kwenzela uba azoyibona lento le ndibe ndisazi uba nam ndophukile inhliziyo but funeka ndimthuthuzele because yena uzaba ungaphezu kwaphi yena. Yes. Yena ungaphezu kwam because kaloku xa se ehlelwa mhlawumbe kusehla into ezinjena and then ziwesi ke ezi zethu izinto ezazisehlela bezingehli kuthiwe into yalonyaka uzayo kwaqala le ntwana ndithi imfusi. Okay. Ihlatywa phofu ngumuntu omdala inqandela lindala. Oh. Yes, inqandela lindala kwahlatywa yona yasweleka. Okay. NgoDisemba. Yes. Nge-24 kaDisemba 2005. Yeah. Uzokwala ngo-2006 in January. Cinga uba bendingcwabe nge-31st. Okay. 31st kalanto ka-2000. Okay. Yabo. Ndingcwabe le ntwana imfusi. Yes. Ke ayimkanga yodwa ke yona ke imke notata omkhulu wayo. Oh. Utata wam. Okay. Kwacaba ke ngoku zezobhokisi zombini. Bangcwatya ke bobabini kuzokwala on January 25 kaJanuary yaliwele linyeli. Okay. Lamantombi. Ngoku kuyabuma akho nenyanga phakathi. Kwaba bantu kwafumanisa uthi naye masiyombeka ke ngendlela yakhe. Kwahlaleka aba ke bancinci bona basweleka besebancinci ke bona aba bancinci bogqibela. Oh, okay. Asweleka wona semancinci. Kuzokwala ke ngoku kwalapha kunyaka njengoba nje uhamba unyaka yaboma ke ngoku umuntu ke ngoku ekufuneka asebenze izinto sisobabini nalo mama akekho omnye. Yes. Yangumama ke ngoku. Okay. Naye kwakulanyaka uyi1. Yes. Noba wahlala nje noba into pha kwi5 months wasweleka yena. Awumazi ukuthi ngoku sisobabini mosabenza zonke izinto senzayo. Okay. Kuzokwala ke ngokuba oyena noku ngathi ube better ohleli ngulo
liwele elinye into lesibini yes noko lona lilahlala because lona lisweleke apha ngoma 2006 okay losweleka ngapha ngoma 2006 lona ngathi noko liye lahlala kunaba 2006 nothi 2016 okay lona noko ndiye ndafumasa ukuthi noko kwaba bhetere phaa kulo kwashiyeka ke abafana ngoku ndihlala nabafana babini ndihlala naba babini yes ndihlala nalona umfana ke ngoku lo ndithi ungogqibela nje bandithetha nawe nje ngoku yes umdala okay qhangu okay but kuzo zonke ezo zinto ezo sazifundisa ukutyamezela okay sazifundisa ukwanela yes kuba uye athi mosi uNkulunkulu uye into yakhe xa eyifunela kuye akho indlela into ungayinqanda okay ewe siyazazi iintsuku zozala zethu bandazalwa ngophina unyaka ngeliphina isuku kodwa sozuyazi lo hamba okay funeke ke ngoku uthathe ngoyekela nje kuba sekwenzekile okay so umhlambi xa unothwa kanini ke ulutsha iadvice when it comes to masihlambi masiqale ngomtshato ke size nakwi relationship kanje ningathi makuthini mina msasazi nxa sendizothi ndikuxele ngento edibene mhlambi ndisenze apha elutsheni first indawo yokuqala sensive into embi msasazi kuba into ebalba ndive into embi into embi ngento ba ngoku sekukho lento ikhoyo yoba abantwana akusasetyenzwa ngoku ngodata babantwana ngaphandle nento umuntu ujonga igrant okay umuntu uzawundondlela yes now mna iadvice yami inye ithi uyafuna ukutshata uyafuna uba mhlambi ube ngumuntu ozaba nomuntu oqotho khawukhe wena mntu ungumuntu othini mna ndiyintombazana ukhe uzithande yes uzithanda ngophuhlobo yabona apha iwiki khona indoda iwiki apha emehlweni okay umuntu obhinqileyo uwiki apha ezindlebeni yes into othi thunayo ungumuntu oyindoda umuntu obhinqileyo ukhawuleza msinyane uyivuma okay ngokungeyiyo yes uyaqonda yes umuntu oyindoda ujonga kwakhe ajonge into ethile abone into ethile ukhawuleza kakhulu ufuna laa nto ayibonileyo okay now eyami advice ithi wena mntu ubhinqileyo khakuyeke ukuqale ngobheka ebhedini okay khawukhe lo muntu udibana naye khawukumjonge ukumfunde yes futhi khawukumfunde makangathi ufuna umntana because eyona nto okanye wena kuba kaloku kukho nalento yokuthi xa semhlamba umuntu obhinqileyo ebona mhlambi le ndoda athi nzayibamba ngomntana okay umntana soze umbambe ngakunathi ungakwazi umbamba ungakwazi umbamba umuntu oyindoda nangeringi le selitshatile akwazi umbamba yes umuntu oyindoda okay nawo ke ngokuba weske ngoku xa uthi uzambamba ngomntana okay uthuza ufuna umntana ufumane lo mntana kulomuntu ukhulela kwakho nje umxelele uba hey ndibona kunje ndikhulelwe imkile indoda seyokhangela omnye ngapha ya ongakhulelwanga wena ikuthela nqa ubukhulelele ndoni seyokhangela omnye ongakhulelwanga okay yes na into ebendicebisa into uba thina abantu abatsha makhe umuntu akhe noba lo muntu umthanda kangakanana khakho usokolisa ubheke ebhedini okay khakho umfunde lo muntu yes khakho umjonge lo muntu okay umjonga lo muntu nje manje esithi uyandithanda undithanda ngoliphuhlobo undithanda manyani nawo kanye undithanda kube sithi uyandithanda kuba kaloku uyakwazi ukuba ngenye ixesha uyakwazi ukuya emntwini uthi lo muntu uyamthanda okay kanti ngela xesha ugqithe kubantu mhlamba abathathu okanye abane obathandileyo uyaqonda kanti xa umuntu umthanda
akubhekabheki akujongi ngapha nangapha ujonga kulo muntu uthe uyamthanda. Yes. Now ilento ndithi ke nami nxa sendinika advice ndisithi noko ulutsha liyamoshakala lona uthi umjongile umntana ekhula kakuhle usithi noko luna angazathi ekuhambeni kwexesha chat uthi thuna senomntana uthi thuna esekhulelwe enomntana lo mntana lo buza utata kaziwa. Okay. Uyabona? Yes. Utata kaziwa nowangubana waphi na. Okay. Nalo muntu wayesithi ngutata wabaleka lo wayesithi ufuna umntana. Okay. Di-advisor into ethi ke mina ke ngaske bakwazi umuntu akwazi ukuziphatha because kamanje urhulumente esinaye wenza eyona nto yayingekho ngela xesha thina besikhula ngalo into edibene nento ba kuthiwe kukhwinaliti zento umuntu akwazi into ba angabi nayo umntana. Okay. Noba ke mhlambi yena ke uyaya ke ecansini ngolhlobo kumhlamba azabe siya ngalo but abesazi ukuthi uzikhusela into umntana angabi naye. Okay. And i-advice yami mabangeva ukuqhathwa ngobhuti. Okay. Ubhuti ndifuna umntana hayi ndawuthuse ndithi naye yabo malobhuti umthanda kakhulu angade abe naye nomntana. Yes. Uyabona? Makame ngento edibene nomntana kudeske omnye umuntu oye asabe sezingqondweni ngokwenza into enjeya uyathi yena mfondini akunawunditshata ebhedini masibheke umantyi soltshata wandula ufuna umntana. Okay. Ngiyaqonda? Yes. And then umuntu nxa seke ngoku elanto kuphinde kubekho lento wena uyabona xa ungumuntu mhlambi njengoba nje kusithina sikhula kuthiwa mos thina umuntu obhinqileyo ebeligugu kakhulu kubazali bakhe because bebesazi into ba ndingathi ndizalele umntana intombazana zinkomezi. Okay. Awufumana inkomo ngaye. Yes. Inkomo ngantoni noba uye wakhulelwa ngizawufumana inkomo. Abangoku uhlelo omakhulu bamkela inkamnkam bahlenda bazukulwana abaninzi. Yes. Abangenayise. Okay. Mazuthi umuntu akamani notata walomntana abantwana nabo umuntu angabinayo inhloni zozana abantwana abathathu 3 endlini. Akachatanga. Okay. Akabazotata baba ngobani. Iyabona ke lanto leya yinto ebhlungu loba mhlawumbe uzale umntana akamazoyise wakho bangibana. Yes. Bendicela ulutsha ndisithi lutsha lasekhaya. Ngicela kwinto yonke khawukhe umuntu lona uthi kuwe ufuna umntana kuye uthi buti khawukhe make sihlale iminyaka noba mibini sijonge napha ebusweni ubuya nithanda ndizakubona ngoquqa kum. Okay. Ndakubona ngomani usiza kum ubuya nithanda singakhange silale. Okay. Yaqonda? Because uthando la ngoku kulala. Okay. Yes. Wena mama nje just kuba siyayiqoshelisa ngoku ungathini wena ungathi yepi kule minyaka sowuthe imininzi sowuchatile ungathi intoni into egcina umtshato? Into sasazegcina umtshato kumthandazo. Okay. Nyaniso. Okay. Kungabikho secret kulo mtshato. Okay. Uyaqonda? Yes. Yonke into eniyenzayo nivane. Okay. Ungathi uba ufika umuntu wakho kwenu uzocela into ufike ufihlele le ndoda uhleli nayo. Oh. Ba uzokhupha into mayazi into yakho kwenu. Okay. Baye ekhaya kunzima ohlobo. Okay. Nakho kwabo uba kunzima afuna sitangela umuntu ungabikho secret manditsho. Okay. Because phakathi thina secret ayikho. Yes. Ubufuna usinto kwabo siyayisa. Okay. Ube ekhaya khonto ndiyayisa. Okay. Uyaqonda? Yes. Ibe luthando nje olunjalo. Oh. Uyaqonda? Okay. Ingabi ngabantu wawucaba kothize kube mandi apha kule ndlu. Ibe ibhedi. Oh. Ngoku nitshatileyo. Yes. Because mina ngokutata senemthatha as ibrother yam. Okay. Uyaqonda? Okay. Angehlobe kulilo endlini. Okay. Uyaqonda? Yes. Papa sasaze ndiyambulela uNkulunkulu mamani ukutsho senhleli indedwa. Okay. Thixo ndiyabonga. Okay ma.
Yes. Ngotata wanika yena. Yes. Tata nenyani. Okay. Othi sendiphambuka ndibonisa uba le into uyenzileyo bungamelanga ukuthi. Okay. Cause ulahlekiswa kona siyalahlekiswa ngabantu. Uza umuntu uthi akuthanda. Ekwaye ebhedini akuphinda umbone. Yes. Yebo. Yes, okay. Uzomosha nje obuntombazana bakho. Okay. Athi uqaba kushiya. Yes. Yabonga ke uba wenda yenziwa lonto nami. Yes. Umuntu wesithi uyandithanda. Wabheka eGautini wazondihlawula wogqiba wamka wotshato omnye umuntu akatshata mina. Ndabeke mina ke ndisithi oyena muntu uThixo benibekele yena musi. Yes. Tata. Okay. Ibingongo wami nowa umuntu. Cause naku wandinyamezela kulonto. Okay. Engazange ndibhebhethe. Yes. Okay. Wathi ndiza kulinda. Because ndiyakuthanda. Okay. Oqaba yandithanda nyani wabheka eGauteng nahlala 2 years. Yes. Andiva nto uba wanentombazana phaya. Okay. Abuye enza yonke into. Yes. Umama uqala ndathi utshata kwami wathi ndiyala kwakho umama yena. Wathi uba mntanami ndenza ithetha mina kuwe inye. Uba ndaphuma emzini na uzophuma. Okay. Yebo. Yes. Mama wahlala emtshadweni naba yi50 years. Okay. Asweleka. Tata. Asweleka. Nomama. Okay. Uhlulwa kukufa. Uyaqonda. Yes. Yayeke bhuti nami ndiyafunga sizokuhlulwa kukufa. Yes. Unqophiso wethu uthi sizawufa sobabili. Okay. Akho uzoshiya omnye. Okay. Kokugqibela ke benifuna ukuba wena tata uthethe into ofuna uyithetha apha kumama and then nomama ke athethe into ofuna uyithetha ke apha kuwe. Mna ndizawuthi mna apha kumama. Yes. Kwinto yonke ndiyambulela. Okay. Ndiyambulela ude kwalapha sisesobabini. Yes. Eyona nto ndiyibulela kakhulu kuba endikuthethayo iyakuva. Okay. Naye endikuthethayo akuthethayo ndiyakuva. Yes. Ndibulela into uba njengoba singabantu baloluhlobo nje. Yes. Lo mama ndimyekelanga naphendlini. Okay. Akathetlina akathi epha evasa impahla. Yes. Ibe ibhedi inxunxile. Okay. Ekumdaka endlini. Okay. Uba impahla yakhe ininzi pha uhlamba nezabantwana. Fresh mina apha endlini. Okay. Ndondlula ibhedi. Ndiyaklina ndagqiba erumini. Ndiphuma ndibheke edan room, ndiphuma ndibheke ekitchen. Okay. Uthe gqiba pha yena ugqiba ufika yonke into icwalile ndibethe kwakuhle. Uthuki batyhini sekunje. Sendisithi jonga ke nkosazana. Naku nokutya senikwenzile makhe qebile ngoma kahlale phansi ke sitye. Okay, yes. Nesitya sethu siyi1. Okay. Ke lesitye nesinye. Wona tyisana. Akho ndasitya zakhe phela. Okay, yes. Nesitye sinye. Yes. Sibeka sisitye soyi2. Okay. Noba inyama ingakanani sitya sobabini yabona ke kamandi ke uyayazi emsasazo emazi umuntu ongumama uyitya kwakhe. Yeah. Akafani ngutata. Utata yena uthi change. Okay, yes. Okay. Umuntu ongumama ke yena ke yena itya kakhulu. Okay. Nawo ke ngondiyathanda ke mina ke uba ndimthandela lonto leyo bese eyitya kakhulu. Yes. Ndideske ndindisambo ingathi yena ucingela nam ndimane ndiyithatha le ndiyifaka apha kuye emlonyeni. Okay. Okay, wena mama yintoni ofuna uyithetha apha kutata? Ndinoyithetha kutata. Ndiyakuthanda myeni wami. Okay. Ndiyabulela. Yes. Indlela ondithanda ngayo. Ngoba nalento ayithethayo bobuxoki. Okay. Uyasebenza bandenza lonto akandiyekeli kulento.
yebo Yes. kusasa uba uvuke kuqala yena mina ndisalele ndifika uyandivusa nangamanzi okuxukuxa Okay. beka apha ne-toothbrush yam nami ngokunjalo Okay. uyaqonda Yes. ndiyabulela unthanda kwakhe uthando lakhe kum ngokungazenzisiyo Okay. yebo Yes. ndiyabulela kakhulu yena Okay, yeah. Oh, so kule minyaka ke seniphilile benimane ni celebrate Valentine's. No, kuba ke thina ke i-Valentine's eva yiValentine Oh, okay. kuthiwa Ngoke ngoku thina ke i-Valentine's iske abantu yaqonda bayenze into yelisuku. Oh. Emveni koko ke ngoku once nje kubethu 12 bethu 1 once kuthiwe kuhlwile okweChristmas. Yeah, okay. Yayibona mos iChristmas siza kube kanye ngonyaka. Yes, Baske bayenze ngongathi into edibene neChristmas. Yes. Kanti nxa sekuthethwa mos kuthethwa ngento ba iba lisuku lesikhumbuzo labantu abathandanayo. Yakona akuthethwa into uba ngokufuneka ukuthi ngenxa yento uba kusike kwavele eValentine's kube khona kona uthanda lo nkosikazi wakho. Okay. Okanye uthanda mhlambi lo muntu le partner yakho. Okay. Yithande kungekho Valentine's ikhona ingekho. Oh. Mayihleli nje kuwe iValentine. Okay. Njengoba nje ndadibana nawe ngalonyaka ndathi ndiyakuthanda. Yes. Iqala ngalamini iValentine. Okay. Ngelixesha wena usithi nawe bhuti ndiyakuthanda. Okay. Qala iValentine. Ayiphindi ke ngoku iphele mlibe ke ngoku iminyaka ngeminyaka ke ngoku nihamba nje yila Valentine. Ngoku abantu kibona lento iske yenziwe into yesuku elitye okanye yenziwe into yalenyanga kuthi hayi inyanga yeValentine le. Okay. Emveni koko sobuphinde uve ngayo. Ubomi abantu ngokuba yekuthandana ngo. Okay. Noba mhlawumbe umuntu umzekelo apha endlini ya-abuswa ngumyeni iyabethwa ngumyeni. Yes. Ngalamini eValentine uzawuqala athengelwe iflawa awunikwe iflawa yaqonda anikwe mhlawumbe eso sipho sincinci asinikiweyo. Emveni koko ngengomso ibivalentine zolo ngengomso umyeni sephinde emqhoba ngempawu. Yaqonda kanti lonto leyo isingathi mina bendicela mani siyistophe masisi into yokubetha abantu besifazana into ye-abuse abantu ababhinqileyo bendicela thina abantu bamadoda lonto siyeke. Okay. Siyeke because abantu abangabafazi ithi iBhayibhile kwathathwa ibambo emntwini oyindoda kwenziwa lo muntu ubhinqileyo. Yes. Kwathathwa ibambo kuAdam kuba nguye umuntu wayekhona wokuqala. Yes. Uba kwakusenza uba makabe nomlingani wakhe. Naw ke ngoku noyicinga ke ngoku into uba wena laa mntu amandla akhe ngalalapha kuwe akanawo amandla wona obetha wena. Okay. Yabona naw bendicela kwinto yonke into uba into yobetha umuntu ongumama. Yes. Ngoba ngongubani na umuntu obetha into obhinqileyo abuse umuntu obhinqileyo akasoza afane nawe. Yes. Nanini nawe namuntu indoda. Okay. Yes. Akasoza afane noba mhlambi thina sithi nxa sesithetha sithi akhona amadoda. Yes. Abethwayo ngomama. No, laa ndoda ibethwa ngumama. Umama subedinwe kubethwa yilaa ndoda. Ahambe mhlawumbe abheke noba kusedebheni ofuna umthi wenzela uba makabe azakwazi uba le ndoda ayityise kwenzela azokwazi uyibetha. Okay. Udinwe kubethwa kaloku because xa inovumbulula laa ndoda imqhwabe la mama ingaphela into ibithethwa. Ayinazaphinde la mama phamsi isandla because indoda iyona into inamandla ngaphezu komuntu obhinqileyo. Okay. Bendicela ke lonto leyo into uba msasazi iba inothi iphele tu. Ungabikho umuntu obhinqileyo ubethwa ngumuntu oyindoda. Umuntu oyindoda zinkosazana ezi. Yes. Funeka umthathe umbambe njengeqanda, umthathe njengeqanda. Yes. Uyaqonda umthathe because yonke into endlini yakwenzela khona angakwenzeliyo yona endlini.
indoda iyakwazi ufunda iphepha apha ishiye ibhedi ingqongqile pha ilindele umfazi wayo osenza washing pha makabuye azomnenzela iti azomenzela into ethile yena soza aphathe into koko wathi ngumfazi iabuse leyo yes iyam abuse yes indlela embi leyo yoyuza umntana wabantu lo ubuze naye usithi yamthanda kusamthandi okay simeleze sithi nje basingamadoda nje sincedisane kuba ngoku into emandi endiyithandayo ukubone kuba kumadoda aseGauteng umazi ukuthi indoda iyakwazi upheka ikufundela upheka iyapheka ipheka ukutya kube mnandi ubiyakwazi upheka ukufundela la nto la iseyonto ngoku yento bakuthi upheka into yabafazi yes hayi mina nawuphatha into yabafazi leyo iziphinde makhe siyeke la nto singabantu abangodada sirape abantwana bethu ujonga umntana wakho kanye ujonga umzukulwana wakho umbone njengomuntu ongumfazi onothulale naye izinto ezinjalo yayingekho into enjalo kwaXhosa yayingekho abantwana sikhula thina sibabukela sasihamba ngaze enquthini ukhula kwethu umuntu ehamba ngaze enganxibi nebhlukwe nomntwana obhinqileyo intombazana ebehamba ngaze enganxibi nantoni na ehamba njengoba wazalwa akukho nto yayikhona kodata yayicinga into uba ibona intombazana nxa ibona umntana okay kodwa ngoku kunzima umntana akanakwazi uhamba ngaze kuba woyika utata otata bakwazi umuntu akwazi umkhulula umntana inapkini ubefuna ukwenza into engekhoyo ubulala umntana yayicela lonto leyo ingaske msasazi wami ibe yona nto inothi iphele apha kuthi eMzantsi Afrika singabantu abamnyama sisizwe simnyama ke sibethe ngalandebe indala kuthiwa abantu bathi yindebe endala sibethe ngayo ngelahlobo laqala okay umazi umntana bangumntana umazi umuntu obhinqileyo bangumuntu obhinqileyo yes wesuhlala naye ulala naye wenza yonke into nayo uzuphinde futhi kwawena uphinde ubetha kwalomuntu uyi1 Nkosi msasazi hayi ndiyabulela kakhulu ndiyabulela nangexesha lethu ingaske kupheliswe nalento kwaze into ndizibonayo zimbi emitshatweni yes indoda ijonge edongeni iphethe ifone okay idlala uWhatsApp okanye uFacebook yes nomama ecaleni okay udlala uWhatsApp eyakhe ifone yes uthulwe koko abantu bebephethe ifone yabona ibhlungu lonto leyo because ngithe nabaliselwa ngomnye umakoti uthi hayi kaloku mina umyenami uthatha ngonifulathela yo ujonge edongeni koko ebebhalela abantu bakhe yaphendula nami ke ndenza lonto okay nami ndigubhulule abam apha kulo Facebook wami okay yes lanto ibuhlungu msasazi kakhulu ayonto uyakhaya umzi yes because lento ndithi xa ndithatha ndithi lilonke ndizokohlula mosapeni wena kanjani xa ucabanga ngoku asinayo incoko ilanto kule phone ndiyiphetheyo yes nawe uphethe ifone uzawuthetha nami ngokuthi mandokukhelela amanzi ukundikwenzela into ethile koko bujonge kule phone udade lo mntana ufotelwa amantombazana ahamba ngebhenti uyaqonda lanto kubuhlungu izinto endifuna uthandazelwe ziyana okay kwaze zibuhlungu yes hayi mandinibulele mani ngexesha lenu ndinibulele enkosini kakhulu ngokuba monize nithi ke aninayo ngothi ifone so sizawuzama indlela yobana masiyenze xa sigqibile sifake ku-USB and then siyise pha kunendlini alright yes enkosini kakhulu ke ngexesha lenu this has been the NayFul podcast we are out. This podcast has been proudly brought to you by Electronic Solutions, recorded at the Block Studios. And if you want to use our facilities, get in touch with us on all our social media platforms, Electronic Solutions. Email us admin@leptronicsol.com.